Ya, ini tujuannya ilallah, ya. tujuannya ikhlas hanya mengajak kepada Allah, tidak mengajak kepada kelompok, tidak mengajak kepada partai, tidak mengajak kepada golongan apapun, dan tidak juga mengajak kepada dirinya. Itu paling penting. Kadang-kadang repotnya, kadang, -kadang repotnya ustadz, repotnya tokoh-tokoh, itu mengajak kepada dirinya. Ini fanatik, ini ini, ini terus diarah, no. mungkin tujuannya kepada dirinya bisa jadi tujuannya harta. Ya. Bisa jadi kehormatan, bisa jadi tujuannya jabatan juga nanti. Ini sudah ulang, santri ini memakai misalnya semacam usaha-usaha yang santri ini misalnya sa Indonesia, terus dia akhirnya nyalon DPR misalnya. Kan itu saja itu. Ini tujuan awal, ini harus dikeliru. Kecuali ini tujuan awal memang lillahi ta'ala, tidak akan akhir-akhir ini diadakan no pimpinan apa misalnya. Ditunjuk dari pimpinan apa itu urusan lah, lain. Gaya. Maka apa, apa? kenapa dia tujuannya dakwah itu tujuannya dunia pengen jadi jabatan moko di Indonesia kan suara terba terbanyak masalahnya ini dia oleh masa wakil kan kira-kira ada kemungkinan dah jadi kan kemarin Indonesia kan suara terba terbanyak cuma hati-hati ini sampean pengen jadi pemimpin yang kondisi ini kondisi umat itu gak ngerti tauhid itu sampean akan menjalankan tauhid di kemimpinan itu tidak akan bisa tidak akan bisa karena apa untuk menegakkan tauhid untuk menegakkan syariat Islam itu sebenarnya dari dari bawah ini saya rasa masyarakatnya sebenar insya Allah pimpinannya ben bener sampai ada bermimpi pengen ngeduk politik yang gede terus kira-kira dengan politik itu engko bisa dua kekuasaan terus bisa menegak no syariat tidak akan bisa maka sampai tetap diprotes kalau rakyatnya maka rakyatnya gak ngerti syariat di dunia mesti di dunia tak tanda petinggi itu kayak petinggi nyalon petinggi orang yang bertaukat nyalon petinggi barang dadi petinggi pedayangan dirubuhno de'ne langsung didhun ngga no, sida dadi petinggi. petinggi kan ngono gak kuwayahe masalahe <laughs> Rasulullah ketika ning Mekah ora langsung ngancurna no. berholo-berholo mega apa gak wilayah kekuasaan kekuasaane. Masyarakat masyarakat Jahiliyah mayoritas sik seneng berholo-berholo. Nek dihancurno sampean dhewe sing diu, sik ora dihancurno wis diusir Rasulullah meneh dihancurno munggo kan ngono. Ora ganjarna diusir apa pang nggih. Lage elek-elek apa iku lagek ndak wae ngongkon ninggalno berholo-berholo iku wis Adda'wah ta ila Allah iku tariqah tu dalan ittaba'e kang anut sapa man Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong Rasulullah iku tariqah e iku ya iku dakwah ila ilallah Ku tariqa Dadi nek tariqah mapa neng gone dak wa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam